Kuoth Nhial. Haleluya. Amen. Kä nhɔakä jɛ lo̱k kɛnɛ yɛ tuɔt te lun ŋa̱c nhiam Kuoth kɛ ɣöö tuɔt te käda. Ɛ ɣöö ba li̱w cut. Ji̱ raan Kuoth gua̱a̱th ɛn ti ri kä jiäk kɛnɛ ɣɔni. Lɔcdu cia ŋɛ̈r kɛ ɣöö jɛn ciaŋdu. Haleluya. Amen. Lɔcdu a cia jiäk gua̱a̱th ɛn ti ɣɔni. Ti ŋuan rɔ kiɛn jɛ nhial kɛ kui̱du. Kɛ ɣöö jɛn ciaŋdu. Haleluya. Amen. Na mia̱ tiɛm ni Kuoth Nhial kä pal Kuoth kɛ ɣöö bi kuäär ni Kuoth Nhial a nhiamdu. Kɛ ɣöö bɛ ji̱ duɔ̱k rɛy rik diaal. Haleluya. Amen. Ɛn walɛ jɛn banɛ ti ŋuan ɔ. Kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛn ti ŋuan kiɛ wur. Bi Kuoth cu pa̱r wec. Ba lɔ tëkädu cieŋ bi jɔc, bi rik diaal rɔ kiɛn jay nhial kɛ kui̱ tëkädu. Kɛ gua̱a̱th ɛn ci buɔ̱m Kuɔth Nhial bɛ rɛy tëkädu, bi ti diaal kɛn puɔ̱ny kɛ rɔ kiɛn jay nhial bä. Gua̱a̱th ɛn ci ti diaal rɔ kiɛn jay nhial bi car cu niɛɛr, kä bi Kuoth Nhial bi cu pa̱r wec. Duŋda gua̱a̱th ɛn ci rik rɔ kiɛn jay nhial, car jɛ ŋa̱c ni gua̱a̱th ɣöö ci gua̱a̱th ben kɛ ɣöö ba ji̱ ka̱m nhial. Haleluya. Amen. Ci gua̱a̱th ben kɛ bi kuäär ni Yecu Kritho buɔ̱m dɔ̱ŋ ɛ jɔc ɛ da̱a̱m. Kɛ kui̱ ni mɔ mëë ca dee ŋa̱c jɔk kä cuakɛ nyir na, cuakɛ na kɛ. Kui̱c ɛmɔ cu buɔ̱m Kuɔth Nhial ben kä kɛ kä cukɛ duɔ̱n jakä jɛ kä cukɛ ciö jakä nɛn. Kui̱c ɛmɔ ŋa̱ bɛ jiɛ ciötdan kɛ cuec kiɛ cuecdan kɛ Kuäär ni Yecu Kritho. Tiɛkɛ tiɛŋ ban jiäkɛ cieŋ wurɛ wa. Kuäär ni diaal ca wä Kuäär ni diaal. Ti cu tiɛm kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn bikɛ kiɛ. Haleluya. Amen. Ni diaal kɛn pua̱nykiɛn kɛn cu nɛn walɛ ci Kuäär ni Yecu Kritho na jiök Kuɔth akɛ ni diaal in pua̱ny tiɛmɛ kɛn ti cu kɛ ɣöö ci gua̱a̱th ben kɛ ɣöö bikɛ kiɛ. Gua̱a̱th ben wä Kuäär ni Yecu Kritho ben kɛn pua̱nykiɛn bikɛ thok dhɔr kup lɔc tɛth. Kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn bikɛ wä rɛy gɔɔy kɔ. Duŋ na dee diaal kɛn pua̱nykiɛn thilɛ ni kɛ wä kɛn cäŋ da̱a̱r ni ciaŋ tin lätni nyin ŋa̱a̱r kɛn tin ba. Kɛ ɣöö kä buk kä jɛn buk pay kɔn kuɛn ca wä kɛn pua̱nykiɛn cikɛ la̱t ni nyin ŋa̱a̱r ba. Kɛn kun kui̱ni kɛ yɔ̱ŋ kɔn. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛn pua̱nykiɛn cikɛ ga̱a̱c kɛ ciaŋdun. Haleluya. Amen. A wa kɛn cikɛ ga̱a̱c kɛ ciaŋdun kɛ ɣöö kä yɛn rɔ kɛn lat kä ciaŋ yam yamädiɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ wi̱i̱ wee bärɛ mi ci rɔ mat kä ciaŋ yam yamädiɛn. Bi Kuoth Nhial ji̱ puɔth. Haleluya. Amen. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi ciaŋ Krithian jɔɔc rɛ tiɛm ni kup lɔ bi kɛ Krithian la thuɔ̱k. Kɛ kui̱c ɛmɔ ca bi cɔl i̱ ji̱ Krithian ba. Bi ji̱ Krithian mi bi lät kua̱n ni Yecu Kritho jɔɔc rɛ tiɛm kädɛ. Kɛ ɣöö jɛn luɔt raan. Ɛ cäŋ ni mɛn a ja̱a̱k li̱w. Pay raan li̱w pan ci raan diɛɛr kɛ ɣöö ci kɛn diɛɛr. Wä ni kɛn wä pal kɛn. Lär kɛn wä Kuoth ni ciaŋ. Ci yɛn a liɛŋ nɛn kä jɛn buk lat.